19 blierkoppen rêde har prima yn de nije wenwyk De Peinder Mieden by De Pein. De kij kinne bêst oer de snie en de kjeld, sa docht bliken nei oardel wike frijheid yn in gebiet fan 90 bunder grut. En se binne goed nuet. Ja, se binne moai, moai nuet, je kinne der wol by komme. Dat is de bedoeling? Nou ja, dat is de bedoeling. Wy probearje de kij wol sa folle mooglik, ja, wyld is it net, mar we wolle it wol sa hâlde dat it net te folle makke of nuet wurdt, dat se nei de minsken ta komme. We ha ek sein, je moatte se eigentlik net fuorje. De blierkoppen hâlde it gers koart. It binne gersmeanders, ja. En net allinnich gersmeanders, mar sy soargje ek foar biodiversiteit. Want as se hjir rinne en se ite en se skite, dan komme allegear wer beestjes op ôf. 3 jier lang is mei ferskillende bisten proefdraaid. Blierkoppen binne it meast geskikt. Se frette de histoaryske beamwâlen net op en bygelyks skiep binne djoerder. Dy frette it gers te koart en se binne faker siik. Der jilde wol wat regels foar minsken. Hûnen oan de lijn en stront opromje. Sy bepale even it ritme fan de dei. As je hjir mei de auto komme, dan is it in kwestje even ôfremje, wachtsje dat se oan de kant gean en dan gean je wer troch. Dus net klaksonearje, net in protte lawaai. Jildt foar fuotgangers ek. It giet noch hartstikke moai, der rinne ek bollen by. Is hielendal net erch, dêr moatte je net bang foar wêze, mar respekt. Takomstige bewenners dy't gjin blierkoppen op it hiem ha wolle, kinne in feeroaster oanlizze litte.